Yewtiima, mi haalii, mi haalii, alaa faamude Aliou. Kandi mi naa ben. Kandi mi naa ba. Mi haalane goɗɗum sikkere. Bandiyaka, ɗum naa leñol. Ƴettuɗo o gayne. Ɗum wonaa naamude. Faami. Ɗum ko vie privée maa ɗo. Si ɓe ñammaano viola. Quoi? Min, mi sacrifietaako hoore am fii yahugol vengeance. Kaka mi heɓata ɗon mbuuɗi, ko ɗon mi naɓata hoore am. Si mi heɓata mbuuɗi, je préfère rentrer chez moi. He, mi wona e salli ma imam. Je m'en fous. Ko waɗi? Ah, si miñan an no viola, ɗum ko problème personnel an no, ne, ne. An alaa violde miñan yimɓe? Ka alaa warde miñan yimɓe? Ka alaa warde ɓiɓɓe yimɓe? Han? Ok, ami mi sikkuno. Hakkeeji goo yaalitaake laakara ko gaa iwata. Annda sikkude ko an tun feeti nandi. Mi sikkuno problème an ko problème ma. Ah, min problème ma, min na problème an. Min ko Allah ko si mi heɓay mbuuɗi, si mi heɓata mbuuɗi, je préfère rentrer. He, mi wona e salli ma imam. Gollata golle inutile. Ça, on va les gérer ensemble. En waawataa wolde mission fii mbuuɗi. Miñan an no viola on ka ɗon haalaaka fii mum. Ɗum ɗon senkitete, fensite, haalaaka. Ɗon immo yaa. Say gayɗa arrangugol problème vie privée ma wo, a taway lan golliden tragédie. Ça, on le gère à deux, Andaji. On le gère à deux. Il n'en est pas question. Sauf si tu vas me payer alors. Alors il faut me payer, je vais y aller. C'est ce que tu me dis. Si. Allez. Je jure Dieu. Mi suɓintinte piiji ɗiɗi. Ou bien je te descends, je continue ma mission. Mais vas-y. Mayde na vacances koy, sakko mawɗo sa yehi artay. Ça, c'est une fois pour toutes. Nde wootere sa ma yartata. Ne m'oblige pas. Vas-y. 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 Andaji, il faut qu'on travaille à deux ensemble. Tu comprends? Moi, je travaille pas avec toi. Sauf si tu vas me payer. Tu vas me payer, sinon je vais nulle part. Je te paye pas. Je vais nulle part. Tu comprends? Sauf si tu vas me payer. J'en ai marre de toi. Qu'est-ce que tu penses? Tu vas travailler avec moi. Non. Nulle part. On va les gérer ensemble. Je vais nulle part. Pas de problème. Si tu vas me payer. Mon problème, c'est toi. Je veux plus travailler avec toi. Sinon, tu vas me payer, c'est tout. Si mi ñammaano viola ko ɗum yalta e oto ko affaire o e penade mum. Eyi. Ko foti yalta, ko koye mawɗo. maa ɗo. Ça, je te promets. No walli, no walli. Ina hanna bere, mu wane ya son, ya son mafule kui. Nana mumbare. À quelle cause? Ta dar fii ka walli mi ƴetta hay objet jan ɗin na ko yo mi wuttuto arana ɓi. Ina no haldirɗen. Ah. Ibarage pata pata. Non, non, non. Walli nga musa fa, ah non, amura fa mane. Ibarage pata pata de. Anga. Mama kono mfene ga ibarage pata pata de. Mbara sa mbara tongo anan sara. Ngana fala ga sa meni. Walli mi ƴetta. Sa walli ni mi ƴetta. Ok. Awan manga fale be. Nava dayna nere fe. Donc, fe bir mu falama. Ya mere. Min na problème am. A walli ni mi ƴetti. Ne. Awa, nanga woni mi ma semme be. Nde ñande ɗi mbuuɗi ko waɗa, waɗɗen attaque ka ɗuma pharmacie a ñaamuno ɗi. Meeɓuno ka meeɓaano. Meeɓaano. Mais a wurdi nan naki. Koko fanɗi non. He. Walli, he. Ɗum no fanɗi. Sa wallini mi ƴettay. Ka. En mbi partout. Nde ñande mbuuɗin ka pharmacie, attaque mo waɗɗen on ka pharmacie, a ñaami mbuuɗin. Won firinde na sefra. En tant que na baday. A fi non ka sef. Kala ko waɗɗen ko ya ñaamo, a mi meeɓaali. Ka. Takulu. Sa wallini mi ƴettay. Usmi ala ma ala. Awa, sa lango e alande. Ka. Andi an sa fimi a famondirtake. Sa fimi a famondirtake. Mais mi yetto ma, hey. Andi ko waɗi taw. Occupé o yule manje ma ɗo fiyam, parce que ɗandi e ɗum ko waɗi wala ɗo. Occupé makko fiyam. Ɗum ɗo konto won occupé makko de fiyam. Parce que min, ko non ɗiɗo go yewta, min e makko min ala haala. O ñamma fala. Hey. Ba posé rêve. Na posé naki. Ira fala mbe ira programme, ifa kenara. Bar ma iba retardé, wala l'heure mun ɗum. Depuis ko fo halduɗen ɗon, ha jooni. Ɗandi ko ɗum, déjà c'est ni l'heure ko l'heure. Grand. Je suis là aujourd'hui, grand. Je suis perdu, quoi. Comment? Grand, andi affaire ko min no ko ya wallan ka. Affaire ko min no ko ya wallan ka. Ka honto? Grand, fii kuma Ah, Zé, Zé, ide rabi. Uddu tu mi nana. Grand, fii kuma goo. Ah. Grand, j'ai tout gâté. Hande je suis perdu, mi anndaa konto ko dow mi woni ko ley mi anndaa. E fii honɗun on laaɓanin? Grand. Jaka ko miñan sintere mi anndaa. Ko miñan makko? Ko miñan makko. Mais problème ko honto woni? Problème ko honto woni? O humpitike. Walli. Jentiti o ko honɗun? O humpiti. He. Walli mi ƴetta. Landi o sintere humpitike honɗun? O humpitike affaire on. Merde. He. Jooni laaɓanin ko honɗun? Walli, hey. Walli, hey. Ta waɗo juɗɗen ka hoore. Woodu ko wowluɗaa. Yande koni, adi ko moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa ɗo. Duwano ka anndugol programme ɗi. Mais waɗaali ma fuy ka. O tortiri ma. C'est ce qu'il y a. Walli mi ƴetta. Wota hulu sintere, sintere hulɓinaaki. Sintere ko nokku goo, menen men waɗi gaal gooto. Mafanko, sûreté, men anndi ko honno men anndi men ɗumannori. Ko ton o waawi laamaade, naa ka yaasi. Est-ce que a faamu? Hey! So mo fijiri la, mi hollay mo ngaandi am. So inni mo feeti min hoore alaa ko feetira ma. Ok? C'est pas ça. Grand. Wonaa ɗo woni problème. Anndi problème ko honto woni, grand? Oh. Ko torture lan. Ko geri mi yari poison. Je pouvais pas résister. Mi haalni mo fof, grand. Yes! Walli mi ƴetta! Walli! Way, grand! A bara birin kana. Ankara! Hay si o maayay, he! Walli, an e oɗo ɓurde hakkille, hay si a maayay. Honno ɓeya woni waɗaali ma, a wonno? Min petti ɓe ƴettuno lan, ɓe hetti lan ɓaawo. Se! Men nara gatane, sey bara de kone. Ça m'a pas dérangé. Mais imagine, grand, peut-être que poison yumma la bière. Jooni ko honno hiirɗaa solution? Parce que ayni a wowli fow. Hannde affaire on ko honno woni? Mi haalni ɓe ay ka haldude. Ay. Ñaamiiɓe de, ni, ni, ni. Findere no ƴetti programme yawgol ɓe terrain. No pays o bonay. An ko honɗum mi waɗete, ko honɗum mi waɗete, ko honɗum naatata e aaro? Non, grand, accoɗam, grand, accoɗam. Na solution. Ko innima ɓeya no yawde irta affaire o. Solution on fof ko e yaw. Fii ɓe irtu affaire o. Ko ko ɗettata mo ɗo. Ok. Au fait, c'est très urgent. Oui, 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 oui. Ko staff Grand Eva on, e staff Sintere on no ukkodiri ko forêt quoi. Ouais, forêt on ɗon après les rails. Ok, ok, ne durez surtout pas, hein. D'accord, merci. Espèce d'enfoiré. Faites-moi voir cette bête-là. Tous, on les met tous aux arrêts. On les désarme. Ils sont tous armés. Compris? Oui, chef. Compris? Oui, chef. Compris? Compris? Oui, chef. Compris? Oui, chef. En avant. Tu te casses dans nos classes, si tu barbe blanche, je te mets sur place, on balance Amégadans cette fois-ci. Ok? Voilà, je te mets sur place, on balance Amégadans. Donne. Cette fois-ci, mesdames. Je dis donne. Donne ta flingue. Enfoiré. Toi, tu es qui? Donne-moi. On bouge plus. Halte. Non. J'ai dit de baisser les armes. J'ai dit non. J'ai dit de baisser vos armes. Tenez-vous prêts. J'ai dit de vous désarmer. Tenez-vous prêts. Tenez-vous prêts. Ferme, ferme les mains. Ferme les mains. Celui qui bouge, il est déjà mort. Déposez vos armes. J'ai dit de déposer vos armes. Je vous dis non. Désarmez-vous. Quoi ? Dites-moi. Qui est votre chef ? Pas de chef. J'ai dit que celui qui bouge, il est déjà mort. Non, monsieur. On peut traiter à l'amiable, restez. Non. Ne bougez pas. Qui bouge pas. Allez.